Bonjour, frères et sœurs. Ce matin, il y a un grand jour. Li enn zour tre inportan ce matin, legliz pe ouver. E bien sir, apre tou se konfinnman, apre tou ki nou finn fer tou online, me par lagras Bondie, nou pa finn ferm legliz, hein, nou finn servi lateknolozi pou nou kapav de selebre nou Bondie, loue le Seigneur, kot ou ete dan ou lakaz. Me ce matin, mem seki pe ekout mwa Google Meet, lor YouTube, lor Facebook, e ce matin, nou le dir ou enn gran bonzour. E Legliz Apostolic Faith Mission, nou swet ou la bienvenue ce matin. Anou ansam ce matin, nou plas cette réunion entre les mains du Seigneur. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce, nous remercions toi, nous bénissons toi, nous bénissons ton saint nom, Seigneur. Merci ce matin, Seigneur, pour le privilège que tu peux donner chacun de nous, Seigneur mon Dieu, pour venir dans ta présence, Seigneur. Merci, Seigneur, pour cette journée que tu as faite. Merci, Seigneur, pour ta présence, Seigneur, ce matin. Ce matin, Seigneur, to konn nou leker, to konn nou panse, Seigneur. To konn nou bann zanfan, Seigneur, qui sont là, Seigneur. Nou finn vini, Seigneur, pou loue twa, pou glorifie twa, pou beni twa, Seigneur mon Dieu. Car tout commence par toi, termine par toi, Seigneur. Car tu es Alpha et Oméga. Seigneur Jésus, merci pour ta grâce dans nos vies ce matin, Seigneur. Prépare nou leker, Seigneur, ce matin pour recevoir une parole de toi, Seigneur. Une parole de vie, une parole de guérison, de paix, Seigneur, ce matin. Et pour ceux, Seigneur, ce matin qui peut écouter ta parole, Seigneur, même online, Seigneur, Jésus, kot pena semin, to parol dir, tu es le chemin, la vérité et la vie. Seigneur, ce matin, c'est pas un homme qui pou koze, mais que c'est toi qui pou koze, Seigneur, à travers moi. Que mon esprit et ton esprit, Seigneur mon Dieu, li konekte, li vinn enn, e to itiliz mwa puissamment, Seigneur, afin que ton nom, Seigneur, soit loué, soit glorifié. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Tout le peuple de Dieu dit Amen. Amen. Merci, Seigneur. Encore un rebonjour ceux qui viennent joindre nous online ce matin. Merci pour votre présence. Merci tous les pasteurs. Merci aussi à l'équipe Louange et Adoration. Merci pour, après tant de mois, hein, nou kapav zwenn. Mo finn trouve, frères et sœurs, sur l'annonce, ben, sur l'annonce, dans le Facebook, le Google Meet, partout, dans les réseaux sociaux. Et le thème de ce matin ki Bondie finn met dan mo leker, c'est Dieu de toutes les possibilités. Dieu de toutes les possibilités. Amen. Me avan ki mo koumanse, frères et sœurs, les mo donn zot enn temwagnaz, seki finn ariv mwa, il y a 2 semaines de cela. Frères et sœurs, mercredi passé, mais il y a 2 semaines de cela, kan mo ti finn programe, mo ti bizin online a 8 heures. Ti ena enn ti lapli, mo biro lao, lor letaz, e mo pe al ferm laport. Kan mo pe al ferm laport, frères et sœurs, c'était vers 6 heures et demie. Mo fek terminn mo mesaz, mo lipie gos glise. Kan mo lipie gos glise, mo pa kapav separ nanye, mo tonbe. Mo sevi finn vire. Koumsi inn sorti, inn debwate. Mo zenou inn deplase, mo laans, mo santi kiksoz finn bouze. Frères et sœurs, mo pe plore. Mo pa kone ki pou fer, mo pe plore. E tann Jonah anba. E tann mwa pe kriye, pe plore, pa kapav, li monte, li monte. Mo pe rod leve, mo pa pe kapav, frères et sœurs. Par lagras Bondie, momem, mo bizin dres mo sevi. Mo dres mo zenou, mo res mo lipie, mo apiy lor li, mo bizin leve, mo pa pe kapav poz mo lipie. Dan mo latet, frères et sœurs, mo lipie finn kase an trwa. Mo laans, mo zenou finn debwate, mo sevi, mo pa kone. Mo pe zis priye an lang. Mo pe zis priye an lang, priye an lang, priye an lang. Mo pe dir, Seigneur, pa les ariv mwa nanye. Pa les personn tous to legliz, pa les personn tous to tanp, Seigneur Jésus. Frères et sœurs, 5 minit, 5, 10 minit apre, enn ser, ser Mila telefonn mwa, dir mwa, so ser inn mor, ser Bani inn mor pou lanterman. Mo dir li, ser, mo pe explik li mo sitiasion, mo dir, kot mo ete, mo lipie inn gonfle, mo pa pou kapav. Nou pou bizin get enn lot paster. Mo sinpatiz avek lafami e ki mo'nn fer selil, mo finn travay ar zot pou enn sertin moman, me apre le Covid, nou bizin ferme. Me Seigneur, mo madam pe dir mwa koumsa, nou al lopital, mo dir, no way, pena simin. mo pou ale lopital, me seki Bondie finn apel mwa pou fer, mo pou fer. Mo fer mo live, zot pa kone, zot trouv mwa live. Zot pa kone kantite soufer pou sa, mo finn res dan lobeisans a notre Seigneur Jésus. Mo dir ke levanzil de Jésus-Christ bizin et prese dan lemond, dan sa pei la. Frer, ser, mo fini live. Le paster Alain la okouran, mo ti telefonn le paster Alain avan. Mo pa ti pe deranz le frer Miko, bann ser Dore la. Mo kone zot travay. Nou frer Joël, le mari de Cindy, bofrer de nou paster Alain, vinn lao, 9h15, mo apiy lor li, amenn mwa lopital, frer, ser. Ti amenn mwa lopital pou la premie fwa, mo ena 67 an. Pou la premie fwa, mo pe asiz lor sez roulant, mo madam pe pous mwa. Frer, ser, ale vit, vit. Mersi Seigneur, mersi pou bann medsin, mersi pou bann staff, bann infirmie. Ale vit, vit, pas ek dokter zeneralis. Ale al fer X-ray, fer pikir tetanus, parski mo ti segne, mo ti blese enn tigit. Pas X-ray, fer tou, mo pe soufer, soufer, mo pe kapav poz, mo lipie pe gonfle. Frer, ser, ti pas ek spesialis, spesialis dir mwa sa ki arive, mo pe explik li. A sak fwa mo pe explik li, li pe pran sa X-ray la, li pe gete. Mo dir, Seigneur, mari grav la, mo pa kone ki pou arive la. Mo gete li, mo dir, non, mo pe kontigne kan la, mo dir, no way. Nanye pa kapav kase, nanye pa kapav kase, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Mo pe pran mo regar fixe sur Jésus-Christ, ki personn pa kapav tous mo lekor. E mo kone, mo ti finn rapel, mo ti finn dir, kan mo ti dan koulwar de lamor, mo dir, dans le nom de Jésus, personn pa kapav tous mo seve. Frer, ser, dokter dir mwa koumsa, misie, ou ena enn bonn nouvel pou ou. Pena nanye kase ni file. Mo dir, mersi Seigneur. Dokter la dir mwa koumsa, ou pe dir mersi Seigneur, ou pa dir mersi dokter. Mo dir, non, mersi dokter, mersi Seigneur, mersi dokter, mersi. Vwala, frer e ser, kan nou fixe nou regar sur Jésus-Christ. E se la, dan sa bann moman la mem de soufrans ki Die finn koz ar mwa, finn dir mwa, donn mwa, finn inspir mwa, finn donn mwa le titre de ce message, Avec Dieu, tout ena toutes les possibilités. Li enn Bondie de toutes les possibilités, frer, ser. Mo le, Seigneur, mo le fer zot konpran ke se matin, frer, ser, mo la devan zot, dans le puissant nom de notre Seigneur Jésus-Christ, pou amenn bann bonn nouvel. Ou kone, dan enn lemond plin de movez nouvel, eski nou kapav itiliz bann bonn nouvel? La bonne nouvelle se trouve, frères et sœurs, dans Matthieu chapitre 19, verset 26. Anou ouver nou Labib ce matin dans Matthieu chapitre 19, verset 26. La parole de Dieu dit, Zezi get zot fran-fran e dir zot, pou dimoun li inposib, me pou Bondie tou kiksoz posib. Amen. Mo pe lir de version créole de la Bible. Setadir avek Bondie, tout est possible, frères et sœurs. Pena nanye ki inposib pou li. Pena nanye tro dir pou li. Li enn Bondie de toutes les possibilités. Alelouya. Pena nanye ki li pa kapav fer pou nou, frères et sœurs. Nou trouv sa tout au long de la Bible, frères et sœurs. Mo donn enn lexanp. Anou pran par exanp, se matin, ou pou trouv dan le liv de Genèse, kot Bondie finn kree lesiel ek later apartir de rien, rien, rien. Li pa pran nanye e li kree kelke soz. Kouma Bondie pa pran nanye e li kree kelke soz? Parski limem Bondie ki fer tou kiksoz vinn posib. Amen. Alelouya. Alelouya. Mintnan, anou get touzour dan Labib. Nou res dan nou size dan Labib. Mintnan, al o dernie liv de Labib, le liv de Lapokalips. E ou pou trouv enn zour dan lefitir, Bondie pou ouver lesiel. Enn seval blan pou sorti. Dan Apokalips sapit 19, verse 11, laparol de Die dir, Apokalips chapitre 19, verse 11, laparol de Die dir, lerla mo trouv lesiel ouver e enn seval blan paret. So kavalie ti apel Fidel ek Verite, li drwat dan so zizman e li konbat avek lazistis. Amen. Kisannla apar Bondie, frer e ser, kapav ouver lesiel e mont lor enn seval? Personn dot, zis sa Bondie ki fer tou kiksoz vinn posib. Kan ou lir dan Lezevanzil, ou pou trouve, frer, ser, enn zenn fi. Amen. Kisannla apar Bondie kapav ouver lesiel? Ou get dan Zenez ki li fer. Ou get la, nou pa kone kan Zezi kapav vini. Sa vedir nou bizin prepar nou. Nou bizin toultan an alert, kouma nou dir an angle. A ninport kan Zezi, eski nou finn pare kan Zezi pe vini? Se sa lakestion ki nou krwayan, li enn prosesis. Li pa zis, kouma dir, nek ouver ou labous, ou aksepte Lesegner, apre ou kontigne fer ou tam-tam. Non, li pa sa. Li enn prosesis. Eski ou pe pran letan pou priye? Eski ou pe pran letan pou medit sur la parole de Dieu jour et nuit? Eski ou pe pran letan pou ekout Bondie ki ena pou dir ou? Eski ou pe pran letan pou koz ek Bondie? E se sa. E Bondie finn donn nou tou letan pou fer li. Frer, ser, kan ou lir dan Lezevanzil, ou pou trouve ki ti ena enn zenn fi, vierz, ti finn tom ansint. E li finn donn nesans Garson Bondie. Kisannla ou krwar kapav fer enn tifi vierz tom ansint san lintervansion d'enn om? Zis Bondie. Zis Bondie ki kapav fer sa. E sa, seki mo pe dir ou la, Levanzil, mo pe dir ou Labib, pa zistwar Madam Loulou sa. Se listwar, history, ekrir, enn kiksoz veki. Bann zanfan zot la, bann zenn ki inn al aprann listwar dan lekol. Listwar se kwa? Listwar bann kiksoz veki, viv. Pa kiksoz invante. Donk, kan ou lir osi dan bann evanzil, ou trouve ki ti ena enn om ti finn mor. Leker finn aret bate, pena pou, li mor. E trwa zour apre, li sorti depi so tonm. Kisannla ou krwar kapav fer sa? C'est le Dieu de toutes les possibilités. C'est le Dieu de toutes les possibilités, frères, sœurs. Avec Bondie, tout est possible. Pena nanye inposib pou li. Pena nanye tro dir pou li. Pena nanye ki li pa kapav fer. Limem Bondie de toutes les possibilités. Mintnan, frer, ser, kan ou finn avek tou sa ki nou finn tande se matin, depi se matin, mo'nn koumanse, nou'nn get dan Zenez, nou'nn get dan Apokalips, nou'nn get enn tifi vierz finn tom ansint, nou finn trouv larezireksion. E se matin, mo le poz ou enn kestion se matin. Ki kiksoz se matin ki ou pe apel inposib dan ou lavi an se moman mintnan? Ki kiksoz ou la, ou pe trouve inposib? Li kapav enn maladi ki pou ou li sanm inposib pou gerir. Li kapav enn difikilte finansier ki ou pe trouv li inposib pou sirmont sa. Li kapav ou ena enn problem relasionel ant epou ki ou pe trouve li pa kapav repare. Ki kiksoz dan ou latet aster la ou pe trouve ki li inposib? Seki ou pe apel inposib, frer e ser, Die li apel li posib. Die li apel li posib. Si dan ou latet se matin, ou trouv bann, ou pe met li inposib. Ena boukou dimoun dir, zot krwayan zot, pa kapav, pa kapav. Ou priye zordi, Segner, geri mwa, geri mwa, Segner, ou fini priye, fini geri ou, landime, dir mwa, mo malad, mo malad, mo. Frer e ser, sanz ou fason de panse. Mo ti pe koz sa ek ser Fifi. Sanz ou fason de panse. Sanz ou fason, sanz ou mindset. Sanz ou fason de panse. Rant, elev ou, rant dan le spiritiel. Get kouma Zezi gete. Ekout kouma Zezi ekoute. Koz kouma Zezi, ou trouve si ou lavi pa sanze. Ki montagn ou ena? Ki montagn ou ena dan ou lavi ki ou pa pe kapav bouze? Anou get sertenn kiksoz se matin ansam, nou etidie laparol de Die avek Bondie. Bann kiksoz ki ou pe apel li inposib, kouma mo finn dir, nanye, tou kiksoz li posib. Premie kiksoz nou bizin pran an konsiderasion kan nou koz ek Bondie, tout est possible. Toudabor, pena okenn lapriyer alakel li pa kapav reponn. Pena okenn lapriyer ki Bondie pa kapav reponn. Anfet, se ki ete lapriyer? Lapriyer, se enn dialog, se enn konversasion, kouma mwa, mo koz ek lefrer Akab, mo pe koz ek Zezi. Lapriyer, li pa enn kiksoz ki ou kopie, apre nou repete, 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 kouma enn masinn, mo pa kone ki masinn sa. Mo pa kone, mo apel sa. Li pa sa. Li enn kestion de ker a ker. Zezi, li vivan. Kan enn personn vivan, ou koz ek enn personn vivan. Kan mo koz ek Akab, Akab vivan, Akab pa mor. Ki mo al koze ar dimoun mor, mwa? Ki mo al priye demon, mo al priye soz, mwa, bann nam mor pa gete, non. Mo koz ek Zezi. Zezi, li vivan. Kan mo koz ek Zezi, mo dir, gran frer, ki pozision? To korek la? Mo dir li, to kone pa korek. Mo dir li, be, lerla li pou dir mwa, be mo kone, me mo pe atann twa dir mwa. Mo dir li, to kone mo pe gagn tel, tel, tel zafer. Dir, korek sa, ale, atann, mo pou met sa korek. Ki fer li dir li pou met sa korek? Parski so parol dir dan, "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos." Hein? Li dir, "Pran mo fardo ki leze, pran mo." Be, ki mo pe ale, mo dir, "Eh, Zezi, eh, to kone mo pe gagn tel problem la, eh, mo pe gagn tel zafer pe fer mal, eh, pran sa. Eh, to kone, avan mo ti pe plengne, be depi mo konn twa, se mo kone to pran tou twa, mo aret plengne." Ou ekout sa, pa Big Bang ta. Ou kone ki sa Big Bang ta? Ah, ki sa Big Bang ta? Ah, aret dimann sa arete avan. Parski kan Zezi Kris inn mor lor lakrwa, li pran tou povrote, li pran tou det, li pran tou maladi, li pran tou, li rann nou lib, ris. Me sa, li enn mindset, fode ou krwar. Parski laparol de Die ki dir sa. Amen. Alelouya. Alor, Zezi ki dir dan Mark sapit 9, verse 23. Mark sapit 9, verse 23, li dir, "Si vous pouvez croire, tout est possible à celui qui croit." Zezi dir zot an kreol, li dir, to pe dir, si ou kapav, be tou kiksoz posib pou dimoun ki ena lafwa. Lafwa ve dir krwar. Amen. Donk, li pa finn dir, Zezi pa finn dir, si to bizin gete. Sertenn personn, zot, mo kapav pe gete, mo trouv Kristian devan mwa, me mo pa pe trouve. Mo pe tann laparol gramatin, me mo pa pe ekoute. Zezi dir koumsa, to kapav pe gete, me to aveg. To kapav pe tande, me to sourd. Kifer Zezi pe dir sa? Zezi pe dir nou sa afin ki nou ouver nou lizie spiritiel. Dan nou lizie spiritiel, nou gete kouma Zezi gete. Dan nou lizie spiritiel, nou ekoute kouma Zezi ekoute. Dan nou lizie spiritiel, nou konpran lapersonn. Avek lamour e konpasion de Zezi pou konpran lapersonn, e li donn nou le don de disernman, afin ki nou kapav donn enn parol de sazes, enn parol de disernman de seki e bon e de seki e mal. Me sa, se pou tou le krwayan sa, me ou pa pou res nek tchouk-tchouk, nek bor, kouma sa apel sa tchouk-tchouk la, la? Kiksoz sa. Wi, nek bor dile, tchouk-tchouk, Osean, kouma dir sa? Wi, nek tchouk-tchouk, tchouk-tchouk, 1 an, 2 an, 3 an, nek ou tchouk-tchouk mem, tchouk-tchouk, ou pa grandi, ou pa devlope. Enn pie ou sem li, li koumans zerme. Be ou vini mem legliz, ou vini mem ale, vini, ale, vini pandan dezane, ou res koumsa, hein? Be ou pe bouz fix. Eh, zot ar mwa se matin? Amen. Mo pa pe kritik personn, mo pa pe lev ar personn la, se matin, mo pe zis dir ar zot la. Parski mwa, avek lamour de Die, mo le ki zot progre. Mo le ki zot fer progre, mo le ki zot fer sikse. Mo le ki zot al de lavan. Parski kan ou ek Zezi, ou grandi, ou devlope, ou gagn le statir de Zezi. Ce n'est que lerla kan ou ouver ou labous, au nom de Jésus, sois guéri, to geri. Paralize, marse, au nom de Jésus, to marse. Si ou mem ou pa fer mirak dan ou lavi, pena Lespri de Die, li pa manifeste dan ou lavi, kouma ou pou kapav aport sa levanzil la dan lavi d'enn lot personn? Tou koumans par ou. C'est pour cela qu'il est très important ki Bondie dir nou koumsa, le Seigneur Jésus dir nou koumsa, vous êtes la lumière du monde. Ki savedir la lumière du monde? Ki savedir Zezi pe dir to enn lalimier? Kouma to kapav vinn enn lalimier? Kouma to kapav vinn enn disel dan sa sosiete de nwarte, de teneb la? Se par to konportman, se par to latitid, se par enn parol de benediksion, ankourazman. To ekout bann personn, to ed zot, bann vev, bann orfelin, bann personn ki dan difikilte. To enn anbasader de Zezi Kris, to enn anbasader du royaume de Dieu. To reprezant le royaume de Dieu lor sa later la. Se twa ki Zezi. Se sa ki mo le se matin, zot konpran sa bien. Sanze sa fason ansienn panse la. Se ou ki Zezi, legliz se ou. E kan ou pe ale, se la ki ou vinn enn benediksion pou ou vwazin, pou ou fami, dan ou lie de travay. Se la ki ou fer enn diferans. Se la ki ou vinn enn lalimier. Me si ou kontigne ek ou lavi ansienn la, be ou pou res parey, pena okenn sanzman, kouma nou dir, ou pou bouz fix. C'est pour cela que la parole de Dieu dit, ou bizin priye. Ou bizin pas letan dan lapriyer. Ou bizin medit sur la parole de Dieu jour et nuit. Josué chapitre 1, verset 8. Ce n'est que la ki pou ena prosperite, sikse. C'est Dieu de tout possible. Dieu, Zezi dir nou, to kapav krwar. Nou tou se matin, nou krwar dan Zezi. Ou kapav enn aveg, wi, me sa pa anpes ou krwar. Zot dakor ar mwa? Enn dimoun li kapav aveg, me sa pa anpes li krwar. Ou kapav enn dimoun ou dir ou pov, eski sa anpes ou krwar? Non. E laparol de Die, li dir nou, Zezi dir nou, tout est possible à celui qui croit. Donk, aret tir plan. Mo pov, mo pena kaz, hein, ki ankor? Miko, frer Miko, aret tir plan. Li dir ou koumsa, to aveg, to pa trouve, me to kapav krwar. To pa kapav marse, to paralize, to kapav krwar. Ki plan to pou tire ankor ek Zezi? Li enn gran tirer plan, li enn arsitek. Dan Mark sapit 11, verse 24, Zezi dir nou, akoz samem mo dir zot, tou saki zot dimande dan lapriyer, krwar ki zot finn fini gagn li e zot pou gagn li. Ena kelkenn kapav dir, ou finn priye e Bondie pa finn reponn mwa. Pena okenn lapriyer ki li pa kapav reponn, frer, ser. Bondie reponn a sak priyer ki ou finn priye. Amen. Dan Zeremi sapit 33, verse 3, Bondie dir, invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Bondie dir, invoque-moi. Invoque-moi, mo pou reponn twa. Me ki ou le pli kler ki sa? Amen. Bondie dir, appelle-moi, mo pou reponn zot. Ki Bondie, li swa vre. Ki Bondie, li swa vre. E Bondie, li la pou fer tou kiksoz pou reponn nou lapriyer. Amen. Enn deziem kiksoz ki nou bizin konpran kan nou dir Bondie, avek Bondie, tou kiksoz li posib. Mo le dir zot se matin, tou problem Bondie kapav rezoud. Tou problem Bondie kapav rezoud. Ki problem ou kapav amenn, ki problem ou kapav amenn devan Bondie ki li pa pou kapav reponn ou? Nou get enn kout. Par exanp, ki maladi sa ete? Ki tristes sa kapav ete? Ki lalit ou pe amene an se moman? Li kapav osi enn prose ankour. Li kapav bann problem, bann difikilte. Me ki ou ena, li kapav enn dekourazman. Eski se matin, frer e ser, ou kapav amenn li devan Bondie? Ou krwar dan ou leker, Bondie kapav rezoud sa problem la. Ki Zezi dir? Zezi dir nou, avec Dieu tout est possible. Donk, vwala bann problem, bann difikilte, bann dekourazman, ninport ki kiksoz ki ou ena. Touzour pa bliye, premie verse ki mo'nn koze, mo'nn introdwir, dan Matie sapit 19, verse 26, la parole de Dieu dir, avec les hommes, c'est impossible. Mais avec Dieu, tout est possible. Mo le ki zot konpran sa se matin. Kan zot pe kit legliz, zot pe ale se matin, ki sa mo priye se matin, ki sa verse Matie 19, 26 la, li res dan zot leker se matin. Avec les hommes, c'est impossible. Mais avec Dieu, tout est possible. Frer, ser, dokter kapav dir ou, pena nanye nou kapav fer dot ki sa. Enn avoka kapav dir ou, nou finn fer tou nou mie posib. Lom kapav dir li, odesi de nou mwayin, odela de nou konesans, me Bondie, Bondie dir ou, tout est possible. Tout est possible. Amen. Alelouya. Trwaziem kiksoz ki mo ti le fer resortir, kan nou koz avec Dieu tout est possible. Trwaziem kiksoz, pena okenn promes, pena okenn promes ki Bondie pa pou tenir. Bondie pou tenir a tou so promes, seki li finn dir dan so parol. Ki promes Bondie finn fer, ki li pa kapav, ou li pa le tenir? Ki? Ena boukou dimoun, frer e ser, ki fer bann promes ki zot pa kapav tenir. Se mo pe koz lom. E zot pena lintansion osi pou tenir sa promes la. Me avek Bondie, li pa parey. Avek Bondie, se non. Si Die finn promet ou enn kiksoz dan so parol, Die li fidel pou akonplir li. Amen. Anou lir la promes de Die. Par exanp, dan Filipien sapit 4, verse 19. Dan Filipien sapit 4, verse 19, la parole de Dieu dit, mais mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse dans la gloire par le Christ Jésus. Li enn Die, Jehovah Jireh, enn Die ki pourvwar a tou nou bezwin. Li pa finn fer, kouma dir, nimero 1, 2, 3, sa, mo pa kapav fer sa, li dir ou a tou bezwin. Right? E dan Romin sapit 10, verse 13, li dir, car quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Li tre inportan la se matin. E Die dan so parol, li ena par santenn e santenn de promes dan Labib. Dan 1 Rwa sapit 8, verse 56, 1 Rois sapit 8, verse 56, li dir nou, "Il n'a pas manqué un mot de toute sa bonne promesse qu'il a promise." Donk, frer e ser, Die pou akonpli sak promes ki li finn fer. E Pier, apot Pier vinn dir nou, dan 2 Pier sapit 3, verse 9, li dir nou, "Le Seigneur ne tarde pas à accomplir sa promesse comme le sont certaines personnes." Donk, si Bondie finn dir ou li pou fer sa, li pou fer li. Li pa enn Bondie, pa trouv enn lot mo, enn Bondie mou, enn Bondie diayde, diayde. Hein? Li pa enn Bondie lant. Bann sot dan Beau Vallon la, zot kone kouma pe dir diayde, diayde, pa ki ete la. Hein? Li pa enn Bondie lant. Li pa enn manter. Li pa enn Bondie pares. Li fidel. Li kapav. Li pou akonpli so bann promes, frer e ser. E Bondie, katriemman, Bondie, li kapav sov ninport ki personn. Se pou sela ki li tre inportan ki, kan Zezi Kris pa finn mor zis pou enn relizion, se pa enn denominasion, li pa finn mor zis pou bann Zwif, li pa mor zis pou bann ras, nwar, zonn, mo pa kone. Li mor pou limanite. Se sa labonn nouvel. Dan so ka, pena triyaz. Me, si ou aster ou dir koumsa, "Ayo, mo nene long. Ayo, mo zorey long. Mo lot." Mo le dir ou enn zafer, kan Bondie ti kre ou, Bondie, kan li fini kre ou, li sign so nom. Mwa, mo ena li an ebre, get dan mo lame, mo ena li an ebre koumsa la. Vedir I am. Mo pa kone zot trouv li la, se enn tablo mo ti pou dir zot la. Li fer I am, je suis. Dan tou zot lame, ena I am. Vedir kan li fer enn tablo, kan li finn fini pintire, apre Bondie, li met so nom. Get la, get mo lame la, mo montre zot la, I am. Mo montre mo frer, mo montre mo frer Akao. I am, gete. Ala, li ena li. I am. Vedir an ebre, sa vedir je suis, I am. Vedir kan Bondie kre ou, Bondie pran plezir ar ou. Eski zot pe konpran la? E kan Bondie pran plezir, li met so nom, li met so sele, li met so signatir. Aster ou ki ou ete, ou dir mo nene long, Bondie fer ou, Bondie kontan ar ou, gro pa ki ete. Pran plezir, Bondie kontan ar ou, Bondie fer ou. Kan Bondie fer ou, ou koumans kontan oumem. Kan ou kontan oumem, ou loue Bondie, ou dir mersi Papa. Ki sirurzi ou al fer, ou al pran zorey, ou met par la, ou pran lot, met ki ou pe al fer, ou al depans katon boukas. Li koupe, wi. Amen, alelouya. Romain chapitre 10, verset 9, apre nou termine la. Romain chapitre 10, verset 9. La parole de Dieu dit, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité d'entre les morts, tu seras sauvé. Voilà. Et dans Romains chapitre 10, verset 13, li dir nou koumsa, car quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Cela veut dire, Bondie kapav sov tou lemonn. Tou lemonn. Amen. Alelouya. Mersi Seigneur. Donk, frer e ser, sa Bondie la, li enn Bondie, avek li, tout est possible. E li dir nou enn kiksoz avan mo termine, li dir nou koumsa, pena okenn montagn ki li pa kapav deplase. Ki ou montagn gramatin? Ki ou pa pe kapav bouze? Ki obstak? Sa kapav enn montagn, ou pa pe kapav trouv lot kote. Zezi dir nou dan Matie sapit 17, verse 20. Matie sapit 17, verse 20, laparol de Die dir nou, Zezi reponn zot, parski zot lafwa tro feb. Laverite, mo dir zot, si zot ena lafwa groser enn lagrin moutard, e ki zot dir sa montagn, bouze, al laba, li pou bouze, nanye pa inposib pou zot. Amen. Li pe koz mwa, pe koz ou la. Amen. Pe koz krwayan. Si ou dir sa montagn la bouze, dan le nom de Jésus, li bouze, li avanse. Frer e ser, dan sa lespri la mem, les mwa demann zot, ki montagn ou ena se matin ou vinn legliz? Ki kiksoz pe trakas ou se matin? Ki montagn ou ena dan ou lavi? Mo ena enn bonn nouvel pou ou zordi, se matin. Bondie, li dan sekter deplasman montagn. Kone, ena bann renovater, ena bann kontrakter pou renove, hein? Me Bondie, li dan le biznes de, li ena enn sekter ki apel, li deplas bann montagn. Hein, frer Joe, to la mem? Hein, li enn sekter ki deplas bann montagn. Amen. Kisannla kapav deplas bann montagn? Se zis Die. Parski avek li, tout est possible. Amen. Hein? Donk Zezi dir, Zezi get zot fran-fran dan Mark 10, 27, li dir, li get zot disip fran-fran dan zot lizie, li dir zot, pou dimoun li inposib, me pou Bondie, nanye pa inposib. Li dir osi, si ou ena lafwa an mwa, an Zezi, ou pou dir sa montagn la, ale, e li pou deplase, nanye pa inposib. Amen. Alelouya. Nou, se matin, nou ena enn Die ki fer tou kiksoz posib. Vwala, se matin, le Seigneur, par so parol, li fini met tou so bann promes devan ou. Get li ek zot lizie spiritiel. Priye le Saint-Esprit. Dimann li eklersisman. Le Saint-Esprit, c'est une personne. Le Saint-Esprit, li bon ki mo met lanfaz se matin. Ou pa tousel, ou. Mwa, pandan 23 an, mo res dan prizon, mo pa finn tousel, mwa. Ti ena le Saint-Esprit. Mo'nn aprann, mo'nn fer konfians le Saint-Esprit. Et le Saint-Esprit, c'est une personne qui, c'est pour cela que Jésus ti bizin retourne pou ki anvway le Saint-Esprit. Ena boukou krwayan, zot pa pran kont Saint-Esprit. Zot pa pran kont bann anz ki Bondie finn met a nou dispozision. Le Saint-Esprit, Bondie finn donn nou, le Seigneur finn donn nou pou asiste nou, pou ed nou, pou ansegn nou le mister kase de parol. Kan ou pe lir Labib, ou pa pou gagn somey. Kan ou lir Labib, sak parol, li vinn, kouma dir, lamann, kouma le paster Edouard avoye, enn nouritir, enn dipin. Le Saint-Esprit, li ansegn ou. Le Saint-Esprit, li donn ou stratezi, direksion, kot pena semin, li montre ou semin, klarte. Le Saint-Esprit, c'est un ami. Enn ami kot ou kapav ouver ou leker. Ou asize, ou koz ar li, li konpran ou. Mo le se matin, mo priye ki zot kapav fer lexperyans avek le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, c'est une personne, frères et sœurs. Toultan mo dir, mo mazinn mo frer Akaw, kan li ekrir bann sante, get li, kot li gagn revelasion. La, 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 mo kone li ena enn ta sante la, li gagn la, la, la. Pe bouz latet. Dir mo pe priye, mo dir, mo mazinn Akaw, mo dir Akaw, bann kase ki ena enn ta sante, li pou gagne ek sa predikasion la. Gloire à Dieu. C'est le Saint-Esprit ki revel nou. Le Saint-Esprit, kan ou pe koz ek enn personn, lot zour mo ti pe koz sa dan selil. Kan ou pe koz ek enn personn, li fini revel ou ki parol bizin mete. Regard Zezi, li ti ena lafam adilter. Li fini dir li ki mari to ena. Donk, le Saint-Esprit, li la, li pou ed ou, pou nou kapav ale prese la donn bonn nouvel. Par nou, nou pa pou kapav fer nanye. Nou bizin Zezi. Nou bizin Lespri Bondie, le Saint-Esprit, pou nou kapav ouver nou labous koz Zezi, frer e ser. Ce n'est que lerla tout est possible. Ce n'est que lerla ki nou ale avek lotorite e pwisans. Nou anons labonn nouvel. Frer, ser, mo terminn par la mem. Pa bliye, zwenn nou dan selil. Selil pe vinn tre, tre interesan. Zwenn nou an fami, kot nou kapav devlope, grandi. Nou koz pli boukou dan selil e li pe vinn tre interesan. Ankouraz bann vwazin, ankouraz bann lezot, kot nou kapav kontigne servi zot. Antouka, nou dir mersi Segner pou se matin. Nou bes latet, nou priye. Merci, Père, dans le nom de Jésus, pour ta parole. Merci. Avec toi, tout est possible, Seigneur. To konn leker to bann zanfan, Seigneur, to konn zot sitiasion, zot sirkonstans, Seigneur. Vwala, Seigneur, laparol, to parol finn tonbe, parol de vi, parol de liberasion, parol de pe, Seigneur. Mo priye, Segner, se matin, ki tou montagn dan lavi de nou bann frer e ser, li deplase. Seki pe ekout nou online osi, Segner mon Die, ki to deplas zot montagn, Segner. Anlev tou obstak dan zot lavi, Per, dan le nom de Jésus. E to finn dir dan to parol, to enn Die osi ki pourvwar a nos bezoin selon ta richesse et ta gloire, dan Philippiens chapitre 4, verset 19. Ki to bann zanfan, Segner, dan AFM, Segner, to finn donn to lavi pou zot, Segner, afin ki zot prospere, zot fer sikse. E to parol dir osi, to promes dir ki nou bann zanfan pou touzour a latet, pa a lake, Segner. Ki to beni nou bann zanfan, to beni lafami, legliz, Segner mon Die, AFM. Mo priye, Per, dan le nom de Jésus, ke zot ale de victoire en victoire, de la gloire en la gloire, Segner mon Die. Ki to itiliz sak personn se matin, Segner, kom enn instriman pou to laglwar. Ranpli zot, Per, dan le nom de Jésus, de ta limier, Segner, de to disel, Segner. Motiv zot, ankouraz zot, Segner. E se matin, seki, Segner, ki finn tonbe, ki finn refrwadi, Segner, mo priye, Per, ki to dife, le feu du Saint-Esprit, Segner, se matin, motiv zot. Segner, seki pe ekout mwa osi dan karantenn, Segner, se matin, kot zot ete, dan zot li lopital, Segner Jésus, to, tu es le plus grand médecin des médecins, Segner. Nanye pa inposib pou twa. Dan le nom de Jésus, nou cancel tou bakteri, tou viris, ninport ki organn ki pa pe fonksionn bien dan to lavi, se matin, dan le nom de Jésus le Créateur, li donn twa enn nouvo organn. Kanser, li ale dan le nom de Jésus se matin, e nou lie set espri la dan le nom de Jésus se matin. Nou relas to benediksion, to lape lor to bann zanfan, Segner. Nou plas le res de la semenn, Segner, ant to me. Gard nou opre de twa, kondwir nou an panse, an aksion, dan le nom de Jésus, nou tou dir Amen. Segner beni zot, frer, ser.